Naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage. Dita nagilian laon yon, kanami na ngagdengdengag dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union. Kani Jessiville Nerido, dita Canada. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan mi ti kapsat ko, ti inami nga asikaswan, tabarang ko na no siyak ti pangtendan ti inami, itinabat-bati asa ni Kwana. Katnoan niya tararamidak, kastamat lang daramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasak ti mga sikaso kan ni nanang. Anto iti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin nagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki at masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan mo di kay agsardang nga gapa. ay, No anyat naknakan niyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta'y disuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawan dak dituyan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inakinasikaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit niya apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtidan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, pag interesan nyo pa iladay jay. Dalang roden inted na atawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapula siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ngay sana da kayo tipang tidan ni apong. Sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinun to ka di tipang tidan niyaw, dito'y balay kan luti yaw, inton matay kayon. Sa anak pa matay, Simon. Napigsaak pa anak ko. No siya, jak kaya at adanuna tigas iti taon niyaw. Diya may lamain jo, yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa iti kasta tawag? Saan? Napigsak pa ilang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runahan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka garami di ti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Sibaw, kanya man ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, dito'y ulitag mo Almanan na pailaang dyan balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inamarnal. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pailang, ginagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto na itan. Dudua kayo ngagkapsat. Rumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Mga men, si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaang ti inata. Urayon ta. No, asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ang itatang ko insan. Nakababa inti aramidin na. Mapanasungsungatan ni anti di balayo. Ay, oray ni nanang insan. Kasta matlati aramid na. Isong awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, wen nga rod.
Unayin lagi dyan dadakil ta. Bakit kinlakay dan ngam kasjay pa ilang mati aramid ta. Uwan nga ron. Agkamsad da pa yung nga ron. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni apong ta. Malaka bagbagaan talata dang iti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom da gito'y kahit. Ay mas paboritom to yung inyag kaw nanang. Bibingka kang turon. Mala, idisuyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maud. Ah. Numabali, nuray sa nga digdigos ni nanang. Tan nalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudo tak iti paglabar yaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maud. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang ditoy. Ay ura siyak. Maturugak mo dito. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayong amino di balay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tadadag iti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikaso ti lalaki nga anak na. Nagruna ket ada trabaho na. Ah, kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak ba't nga inutil, anak ko? Sa anak agpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabalak nga si kaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apay, nagdakkel to bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni apong yaw. Anya? Apay, di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ang timba panijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaandan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Ambok tumula dyan balay ni nanang talmanin na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo at di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtadan ni apong yung ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isuka no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isuka no ti inauna. Ay, siyak. Siyak nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa di antiyaw. Anang, umay kay agnaidin ije balay, tanay, nakapsut kayon. Umumay mat ni manang mo dito'y numaminsan. Awan kaste anda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apukaw, nanang. Agnaid ka kanong ije balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo na ije balay, tayimpake ko, dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alain na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Dayway! Kukwa na laang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akasta nanang? No kaya't yaw, kasarita yung to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay saan? Siyak laang timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laang dayjay nga uli tugmaw. Ay sige, mapanak iti balay ni nanang. Tainak itrangka. Kano nakatrangkan?
Intrang ka ni Uncle. Ay, kasukatak ati tidakdakkel ti tulbag na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak lang. Apong. Ay, anak ko. Yung kapasama ka na akong yaw. Ang mesang sangitam. Tasaya ta si Mang gayon tatang. Ah. Natayan niya Apong. Saan nga gangangas. Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inya, wag mau, ija kasinsin mau. Ano ni Apong yaw? Natayo nanti. Anya! Ay! Ay na! Natang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim bagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam. Amang ipanagnag, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansyak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta ngay magbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kasiman. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay niya Apong. Pangasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagguduan niya ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ng siyak. Adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siyak ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Gumma talaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakiintindihan balay dahi di Apong yaw. Ala, baybayan yun tatang. Sana bale, tasaan kayo abaybayan. Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan ti yaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo tatang. Ito julatan ka ni auntie day jay. Kanya pa'y latsap-sapulin nyo, aya. Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yun day jay. Ito julatan ka ni auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Taawan maganap yun iti day ta. Nanang, rumbang la pagbingayan nyo kani ang Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman pa yan na mismisuutan na kwa. Umarawtan dito. Tapno maliklikak jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatang kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho k nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Makaraktaw ni ti pagnaidan inton magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Diyak kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iswa lumasin na kaw ni ti pagnaidan. Kay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan ang ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Kuwan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kung maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, amapantay tayo jay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Aya, kunakman no am-amam di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarik. Ngam siyak jak amam mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak lang timang kuyog kan ka. Amutang raw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray.
nalawat arubayan. Kanawan ka arubam ditoy. Tapasing magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag narod, Maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatagag amin dagitan, Maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy, ti arapaap ko apagyanan, Maray. Isu na lang takasla na baba dito abanda. Okay lang, daytan, Maray. Sana problema. Masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, Maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, Maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang nagmaymaysa. Hey, malaglagip ko nga raw, tinaramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, aday takay man na. Lipatin yung dayjay kunak lang arudan. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitig pa siya. La, rumwar kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga raw. Ilibrik man nga raw ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyon tapno adda kadwak. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukatattaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak ka makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti plate. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wen nga Rod Sapay adda mapag naman ipo DJ kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Mano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Maray karya, agring ka. Maray, Ay, abay, Maray. kita manay. Nalayos na batan. Ay, ala, un nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumangon tan Maray, tan may malayos tan. Ay, saw. Agbakwit talaan. Ay, un Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay naku nalayusa ditay, nagbakwit akaon, patingga-tinggad mo, tanti danaw, medya balay ka. Ay nawanay, nadadalan, nagitay ka barbaro aref ko, kitay daklativay, kan dagitay paglutwak, sabay dinginain, kan hulugan namin, dagitay anak ko. Ay, Anya, apay ngay analayos kayo? sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimadaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay layos iday abanda. Idapaw da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsarding titudaw. Tagawid kayo paila ditoy. Kabagays, gatanga mong di balay kaw ijay lowlan. Ay sana manang. Jak kasapulan daytan, adan balay kaw. Ay, aday, bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak kaw. Sika ngay,
Damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, win nga raw, nailaw anak ang naggatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo manggatang. Sayang tinggatang ko iti dayjay. Wala ka ila kung lata Andan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama balakok dayjay. Agam, hay, anyan. Sayang tinaygatang ijay. Suray ka bagay. Eh, inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay, karma kanyak day tayo napasamak ka bagis ka. Mala, napakawan kan ka bagis. Aklunak ngay di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oresyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Kat timat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alagagayam, di tanti nagpatinggan, ti pakasarita ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless, iti tunggal maysa. Hello gagayam, naimbag nga oras yung manen. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Raymond saan naapudno nagantintay idrama. Kani patangatang itangam sakbay na, makablawang padagiti kakabsat da Marita Kokya, Alan Bartolome, kan Susan Ronquillo. Kastoy manti ko na ni Kabsat Raymond. Dear manang biyanang, awan mano sa katrabaho, aminado ka maisaak asadot, kat iso tinak isalaysay. Makabandog mo tagtalam. Nagrig ka tibiyagan ay iti manalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumagay mat at trabaho ti mastre kam katawan mat nalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayim kaw. Makaammo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon kan ag construction. Winang dakil magbasitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalatakin ka ang arod. Nasaya at magnudakel ti sweldo ako nam. Sa matunay adakil. Ngam dadakil magbasitin ngam ti sweldo ka makitangdam. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo da saling kan mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan paray. Uwan paray. Excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka malaan. Una paray. Sayaat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong paray. Di ka agsadot sa daut. Tapno saan ka maikat. Adamang bambantay kat kadatayaw. Kasta iya. Uwan paray. Para kanya. Ayusan day ti trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti day ti trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napanag construction mari sa leng. Dakkel kanu ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wen bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Maya dayo-tayo pa iti saksake. Wen hingga may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga rod Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay asaan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko mare. Saan tayo ko maamaad ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida.
Dahil tanto laki di magastusan iti ospital. Ang pudo magahan dito construction. Nyamot ti kastoy. Kasla mga daiging pirnaw. Sapay nasakit ti sikat po magkiw-kiw ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayaran Sprite. Diya mo mabalin nga ito gaho uraya pagbik ko ma. Tadda magbambantay. Babawi masimbra dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, lupa sila makalawas. Ulikata ka. Matayak mo kasto iti trabaho. Uraya wawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas di iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukol ta si kung agkiw-kiwar iti siminto. Urewa na. Lepas lang makalawas ko jay. Apay nga hindi dariyaw ka maanusan na, mate? Talaga kedi asadot ka, ah? Isu atas na itikas dia trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga adal. Oreya. Adamo siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho. Alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka, ah? Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldom? Di kan sumbrek inton Lunes? Inan anusa lang yung lagpas ti makalawas. Tap numalak ti swildok paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano kang agbiag ngayon no kasta agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y mo siguro mas traga ka trabaho paray? Oray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinom. Mala, makaamu kang rod pare. Di ka mabalin apilitan, uno igawid. No di mon kayat kag trabaho. Nanang, kura tayo mampay. At ako magatangat. Day tangamin ka. Dakal matiswildom. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne uray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oh, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka ngay agberok? Aginanak pa iti sumagmamanungal daw. Pirmi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanayag pat nagapanaginanam. Ita ka makitangdan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagikon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanaakpay ka ti. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wala na. Kuna ni nanang nga aginanaakpay. Hanggang masikurahan akon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ka o tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang inmik katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita ngam masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Maray. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Hanggang sadot mo't gayang. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. Ay, kan awan mangayat kan kuha na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't katlag iti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaul amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsibalasang ka o. Tagay nagagat ka. Taymot lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na. Talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka pabanog matyag malmalon nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kaginanakay na nanang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay,
Mabisin ka, uray agmalmala, manakaida ka. Apay ka tasaan ngay. Handa mo buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, agtrabaho latta. Ay, kumusta gaya mo ni Mirsay? Kasla, kailiw ko ang makina. Ah, apay kumamat ka iliw mau. Medyo kras ko nga ran. Saan ko pa yan na ibaga kang kuha na rin na? Tiko na, magkayat na ka dayjay. Ay, sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka may. Para makita na nang. Amok nga damot pa naggusto na kanya. Pag ko na amay, Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kita na. ay sos, piling ka may. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na, no kas akit kita na ka. Ay naure po tanyiti ko na. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na nang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahi jay ta anda mo't itilinong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailamad siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo tibirbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang day ta ti may bagay ken ka trabaho. Awan ba nga ta ti reklamo maun. Saan mon amay bagaan na pudot? Ay wala. Ay sungayin na man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Asa ino kay ti armam? Kini nga Mercy. Inakpasyaran no madamdama. Agdigo sa alaan. Ay, di ka laagbaeng. Naimbag ano kayat na kaday jay? Ay na. Kaya na. Dantong nga ro trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, wah, Mercy. Mano nga mingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha, abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalin ti agaram. Ay, ikwa. Pasensya ka na. Ang agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Api, hindi na kayat. Pasensya ka, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiret saan kan. Agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Ay na. Apay nga ibalibag mo ti daw. Apay akas ta ti jar mo asimang pa. Piling beauty babae. Hindi nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di Mersey ti dakdak ka madam. Ta sino kumapay nga Di nakanuki di kayatain. Kunang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y luan niya ti rason ti di na pangayatan ken ka. Tanya kumangay may. Katap mo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Nagtrabaho ak tupay yan itong bingat. Si ka lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya. Sadot ka. Anya, matikas ti trabaho. Agmalmalaman nakaigam da tao iti danaw. Nakababad tayo makiti danaw. San lagayam a plato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Adda aja manusan ti kas ti trabaho. Iso maglagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Dapat a kaldero inusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nito malam. Ibaga ka na ospital tina. Kaawa bantay di ospital. Tapos may tagdamot ta sweldo ko na. Naglalay nga dali mo. No libre ti pa naginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga itagda. Anya? Saan mo man ang amanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Nagmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan ko matapardasan ti aginaw? Maurno nga na, mate. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Nagbiro kag iti sa balya pagtrabaho, nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo.
Amin la trabaho kat saan mo maanusan. Makabiro ka to, itinalala ka. Kaya ito makasapulak. Soblaman nga raman ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakiasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Hinanam mo. Samit ah? Ay, kuwar tayo mangkinay. Di ka madanagan. Tayo ito na da permanente at trabaho. Da kayong tumatik ka. Ay na, saan naman hun anaanusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Adaman ni Jabalayan ang agit ida. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga roda. Kasanun tulaang ano awana kaon. Ay, kat agnakam tumot nga tanda. Sapay nasakit tinakam na idipinastad ni Mercy. Ah, kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nutiki nasadot nati saan anangayatan ni Mercy ken kuana. Kahit anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka naw. Anya? Makabiro ka kaon itinalaka at trabaho na nang. Anyamanan ngay at trabaho. Sitar itinalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro ha. Talinong mat. Kaya saan na mababad ti makititanaw. Ay kat anusam nga ruden Tanala ka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng ano maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ang tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Ada itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rod ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga rod maray. Adamo makabulan nan nga trabaho. Ay, kat maanusan na nga tan-ah. Maragsakan at nga rod maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida ka pay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maanong sa munti trabaho, nga imikat ka manan. How? Kalokwan da dya trabaho. Inak ke iyor ornos ti bula war-wara endan. Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man iyornosain. Oh, makauma. Bambandugan da kada taon. Ay, awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akinasadot nanday jay, nana. Ay, jak man ang mono asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan nakmat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasla jak may turad ti mangan lantan ajak ay aban balasang kaw. Sa bagay mutkit di nana. Ay na, ibig sana titudo. Sapay agguruod ken agkimat. Kinasayaat, aglinong tayo pa'y. Ay, dito ya kung sirot kaya ka siya naginaw. Tay sumat kaya sinod dito ayang kaw. Dito'y kami ngarudan kalapaw ti anak ko. Ta isumat ti asidog dito'y ayan me. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaan nga aglinong, mare. Mapasa ako na ano mapanak pa'y lahal kita. Isuwa dito ya kaw. Ha! Ay! Marinig ka! Apa na basbasa kayo na nasaling. Sinarukuso yung magtatudaw. Ay na, ay sinarukusok kun Taumay ko ibagakan ka. Anak imat ni nanang mo iji pagmulmulaan me. Anya,
Apay ni ani nanang kulat tinakimat. Na, ay, kanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anyang amin tinapasama nga itapay anak ima ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuun ti akasya tinakimat. Anya? Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita ka iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan dan ti agaramid itilungon ti inam. Nagyaman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Kaya mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam. No kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kau. Basul kau. Hindi na ibaya nga may ngayon ti nagtrabaho para hindi pa nagbiag may. Usak ko mati nagtrabaho. Kaya pinagtalinayan ko latan doon ti balay. Saan kumapaya na tayo ni nanang kau? Nanang kau. Maalabarok. Aklunan tayon tinapagtang ti inam. At ita taawanin ni nanang mo. Agbiagkan asiksika. Awanan tinamnama mamang tulong kan ka. Isung aggagat ka kuman. Agtrabaho ka. Tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Baro! Naglading itak iti gusto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag kumat ti pamagbaga ni Nana Saling kat nagsapul ak iti nagtrabaho. Naki-construction akmanan kan uray marigrigatanak inanusak tapno da pangalaak iti pagbiag ko. Katita nairuama ko niti trabaho kat ada pa yan garden ko apag mulmula ak iti agduduma prutas kan natan. Ada matan nobyak kat umadanin ti panagkasarmi. Alakastahan, ti pagayam mo, Raymond. Alang kagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond, di tay drama tayo, Manang Biyana! And your nose para iti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless iti tunggal maysa. Hello, kumusta kayo man na naimbag nga oras yo amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritaan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apudno anagan. Ngamsakbay na makablawan mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kaya't ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputay palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipagnagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ay no saan na tayo magkakapsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay dumting tulat ta dahi ta, kabagis. Saan pa siguro nga ita? Ngam adan tulat ta. Basta agsalugag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipagnagadak pailaan nga dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsili. Hingkaginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanan. Nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingkaginanan ta siya akong taglaba.
Ala, sigurado ka, Ipag. Well, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mo, tipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito, eh. Ay, manong lando, mangantayon. Nakaluto ako. Nakagauwak pa yan. Kastaya. Hala nga ron. Mangan tayo, tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tay nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Hala. Pagkiayab mo itong harod mo tanag di kakaanakam, mangan tayo, kabagis. Wan manong! Parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangaw. Ana, asin mo dyan agwalwalis. At parbangon pa'y laong. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kabsat ko. Naggagat na dyan akabsat mo. Mababayinak pa yan o daduma. Tadandani iso amin. Hindi mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mo't nga ron. Gimagat mo't tan niti siyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, idi ubing kami pa Ay, kat, nagnakam siguro na. Iso agimag. Sa bagay mo't ka di Isa bay-bay am laeng, no kaya't natyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amarigatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo. Tanarwamak mo nga agtagtagi balay, lakay. Basta bay-bay am tigabsat ko, no kaya't nakaatulungan. Alang harot. Ta, inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase na kiti anak ta. Agi na nakamit. Sa napalay, tadaliti siyang agluto. Ay, manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw? Ha? Ay, wait. Nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mo't ngamin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at dagayam internet yo. Sige. Ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayan ni ti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tinakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawan. Agriin ka, anteng ka mga anon. Apay adi ka bumangon. Madi ti bagbagim? Wan nga rod manong, nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga Agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditi bagik manong. Ay, lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta, laban na, dagiti pagsukatan na, no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan, ijabanyaw. Ka, umangot, dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Kan, dagitay pangpanganan na, iti saramsam na, ijay silid na. Ay, napo. Naurnong, ijay igit ti kama na. Makutkuton pa'y kit din, ijay kama na. Napanan naman ay bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan, ti aramid na. Maturog, kan mangan latan. Ay, hindi lagayam damo, nagagat ti kabsat mo. Sumagmamanula nga aldaw, agim magat. Ngamita, rumuaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot day ta. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay, baga am to, jay kabsat mo. Naimbagkan ka, takabsat mo. Tano siya ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat, aga pa kami pa'y. Banag, adyak kayat ang mapasamak, lakay. Tisyang, tulungam ni manang mong agluto. Uwan manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding, ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiima sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-aming trabaho. Ayos lang. Apay no ituloy mo tiyang eskwela.
Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag eskwela manong. Amangan numabagsak tulang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam ti ag-eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibiro kan nakman kay di ti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarkan nakin ka at trabaho. Siya, nga laang dagito'y jakus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan atap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Kan dagito'y pa'y ne, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagituyan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalos laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresa ngamin nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampi ang asawa na. Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasi tinay pagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kaming tagdalos. Aglaba ko nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Dak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mangsingiran. Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong Lando, ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minay, tadi to'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't ko iti syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo tagwit Tisyang. Ha? Sa di naman kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel restaurant tayo dyan. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panangrugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan. Nabsugak tay. Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo ijay kusina. Hoy, mga ni tilitson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit dyan. Ay, ang tagaya minsang put na amasida. Hanggang di na inrori di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Mali tikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapat takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Alala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalin tikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan?
Ni, apay damdamaga manong. Ay, kat madamag ko lang mo ta. Kaya't ko lang ay palagip. Na umadalin ti Juday ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumawaray basit lang ang share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnudo ak ah. Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ang ating ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw akon. Pag naadam kumangay. Agabang akit ipagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito balay. Baya ma'am, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo at ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti pills. Isa pimanaw. Diyak magpilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Ngam pimanaw lang tamay. Ala, anya laangan nga timakuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang bakit. Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, ang mga noanda mo mapagabangan ditoy. Ah? Ay, awan Napuno amin. Hangam no kayat mau. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam. Wan. Ta, siyak to ti pangtid. Iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Eh, kasla-kastan. Ang natutali katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay di balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ka. Ah? Sino ang kabsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa ka nagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayom kaw. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay lang kanyak dayta. Oh, makitam. Nasingpot ti ka anak ako naktumay. Wen nga rod. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Apay na yapin manaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matag solo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkamang kakadakwada. Gamitan tan trabaho, pimanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matag bukod. Ang subli ka iti ayang daman umaw. Sana tila pakigigyan ang kita. Timon sabi ang mamaw tapag nanainam. Ay na, mammo. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakit. Eh, kita ang basta iti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang amaw. Eh, narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramidog. Oy, Tisyang.
Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang ti adda dito'y. Tadatanga raw ti agkakwarto. Iswasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw kalangan dito iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapagpabasulundak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na diti balayo iti uray 1 week niya manong. Taang biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't bang papapanaw kan ka dito eh. Kababain nga min ti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakita eh. Ada ka diti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka diti kapsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas ni Tabalay. Kaya't may kumamakasari ti kapsat mo. Pimanaw ngamin na saan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay madanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmudlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si Katulbod! Na, Timbaga makaanakam da sir. Ngam saan matgayam? Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tisham. Oh, isa ni Tisham, ti agtatakaw, Ay, sa? saan? Saan ang agtatakaw sir? Awan ang dita! Kasta unay, apa nagsangsangit kwiti daydagon daway, tanagdanag akiti usto, tatamok talaga mapabasol akiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso, kat napanagnakan ani na Rosana tinagtakaw. Jak ko nagsapul iti pagabangak, kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko, kat manipod idin, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulong ak iti kabsat ko, para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo, ti siya. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Hello gagayam, matutudo nga aldaw kada tayo amin kasapulan tinan ananganad, iti sa dinuman apapanan tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di ba kasaritan ngayon tayo drama kanibasay tak at manipod kanipagayam tayo sebyo sa napudno anagan. Ngamsakbay na makablawan mampay, The Dragon X The Gamer, Immaculada Santos, Imelda Cabang, kani Jaime Rodriguez. Kaslimanti ko na ni pagayam sebyo. Dear manang biyanang, adanak mi amartir. Tauray kasanoti kinaulpit ti asawa na kankwana, ay ayatan na kanulatta. Kat kanayo napakawanan tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaang ti anak mi. Ay! Ay, sino dinakastong dinataglangan kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, inyidanan di takalsada. Sapa ijay nga mo tinagidgan Ay, na. ay maturog manin dita. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod dilagnak-nak mo day talakay. Inaglakay na, ti kinartak na. Huwag nga ron. Isun samit ana tayo adagos di asawa na.
Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin ang ma-stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapo iti nakaro nga stress. Ura, sino mo't siguro nga asawa? No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako nang blansan amatay. Wan nga rod, ay naimbag din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo, ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyong. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit. Pasablugan na manen na kudak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati ka kay na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? O ala, sumerka biday. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, Dado. Ang ramot ka ang bisitang dada. Kuntatan, ni biday. Ni biday gayam na ito. Kung nakalaro asinam, jakbot mabigbigan. Sige. Panawang na kaya. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Lumakilay! Ala, nabartek manan ni tatang mo, Dado. Baybayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na taytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo di may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di dapay laam mo. Madanaganak namin biday. Amang ano pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Tiyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak di makaamu kadananang kan tatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyaklatan ti umay diti balay yo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da kadata. Awan matdaldala pusan ta tao. Ang amala. Agpudnutan to nga ruden kadagiti dadakal mo. Nakaumay ka mo't, Dado, barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang? Adan nagkinawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay, Ngayon, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni biday. Iso nga pangasi, di na kami kumaapurain nagkasar. ay, di ka madanagan, Dado. Ta, saan may nga ramidan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anya mo't daytan nga pagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang, talo abulanan. Anya? Pae nga, di mi nakita ang nagaram ni Dado kan ka. Di mo imimay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na kan ka. Di ta ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Inka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong itihustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa, lakay.
Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Ay, biday. Apay nga asaan dati badang. Sino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na dayjay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang. Di yung kadikayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay nay. Kat nasingpatmat ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di me kaya ti makamanugang iti adabagbag titna no nabartag. Tatang. Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagtate no malaukan iti arak ti darada. Naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Yung sigurado nga ulitin ng tumalay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Kanapingat ngagdatdaton kan kadayjay. Manjak. Anyamot day jay ngay. Kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutain. Hay, sinam kit di da dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramay dandananang kantatang ko. Kayat ko ngam anyang iti gastusan ta. Saan tapaymot nga agparti? Agkasarta laang. Mabalin ayat ti kasta. Kat mabalin kan maysa. No agparti wano agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramidan ta. Hinawanan lakay. Ay, hawanin na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga ron. Sinukir na ta dyan ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman na itanak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Yuray siya ka. Kasla bakit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kanbin makit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakaro akong sumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaidan ta, biday. Jak kayat ti agawid iti balayo. Uwan Dado, dito'y ti pagnaidanta. Ano sam ati panagbiag mi kanitatang ko? Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala Dado, nabartamanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglambang ta, taamang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Uwan lakay. Mabayag ka di pa ya malpas di. Kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da chay? Ala, agan anos ka Dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ado kami nagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan pa kay. Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumuten lakay. Ay! Dinay! Tulungan ng dinay! Ala, ni Dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka ta na dagos tiri daw. Abay yung Dado. Abay nga agong ungat ka. Apa yang nakatunang katiri daw? Ang tayo lambang mo di taon na kaya, ha? Adaya! Ala, awan!
intrang kaklaang itay nagdigusak. Ulbot na! Anay ko? Tibibig ko! Abay, tinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko? Bimtaksan! Basta timang hanap, timang lilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, Dado. Alala, sumarkan. Agpalis ka na. Abay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami day! Tingnan! Anyat kay kayang ngaykin ka. Kat nagdakalan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami day! Laban! Awam kay kayakin ka. Kas na gayam, ha? Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan kayo ta ano day! Ay, delikado. Riingak ni tata ang taagpaaraya. Takkan ko na. Na, ni, apa yun? Anyat sang sangitam biday. Kan, anya na itakarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sobrang kabampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi eh. Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, di pagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan ngamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Manjakon! Anya ka ita. Hustaw timbagami kaninanang mo iday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngembrim waran tipod no aburik di asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Day tati maganap tinatangkan tulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Baka mo ka. Pag anom ti makidin na kankwanan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na makaabroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag na orasyon, nanang. Nay, apay nga da ka dadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukulan ni Biday, nanang. Agawid kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasaritak ko man ni Biday, nanang. Ay, sanan. Pumanaw kan, taninakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ayawanan, hindi na kan kayat anak may dado. Ha? Ala nanang. Hindi ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawido mo, day tataw. Biday ang sawak. Agawid ta ko man. Pakawanan lang. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko ka. Adangami natin maar ka di tapukis mo. Kan nangalam di ta sandong. Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel masel mo. Talaga ngayon gagarak kinagsandaw. Tapno makitam na gito pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na. Namiss kunday ta masel. Ay, sus, hindi mo kundutan tamasal ko. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawi din na. Imay sinukon ni dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti masel ako nagsublima nun. Ah,
Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. Anya? Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan na. Tanagkapyada man na ni Jay bagtit nga asawa na. Ah, Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta! Ha? Di ka agidoron Anya ka magtandado? Makadandandog ka nga ron. Ang kakatalti makatumanog. Ingka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Hindi nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartag ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asikan ni Dado nga asawa. Na- Nagalas ti aramid mo no nabartag ka. Ano? Mm. Anay ko! Kinakalas niya ramid na. Naglaad ka pa. Sige, tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kas na, ha? Ti Dado! Masagsagit anak! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kag nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man ti naramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Ken sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Nanang, idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gapo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawanan na kumahan. Di nakarakupan tayo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Agayin ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, Bartag ko na dahil jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga ron. Kan, abaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mabit laang nga ron. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanan iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tay dakkalabag na nagawid. Ay, sana mabalinda ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul ngagsina kayon kuni biday. Wen, dadaw. Isunto mo la parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, ang balbaliw akon. Diakon aramidan tikas jay. Basta yawid min ti anak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo da ito ataw. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan nanang nagkarimot ni Dadong agbalbaliwan. Kat no ulitin naman hindi isunto ati panang idarom ko ken ko na. Sana na maulit dahil jay biday. Ay. Promise. Tinakpagpong tutang. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mabay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni Dadong! uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Na nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwana pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas dilat tataramid dagiti dua. Tunggal agapada, agsinaday ti sumagmamanungal daw. Inton kuan agden nadamanan. Naglabas ti panawan, nadaan itinadagsan na sakit ti manugang ko, aging gaapi musay. Katita na ki asawa manan ti anak me, kat adan upat nga po kume.
Kat kasi na, nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa, iswa na ragsakdan asa nga pamilya. Alakastan, tuy pagayam mo, Sebyo. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebyo, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin.